Tallinnas jõudis pagituul täna keskööpaiku. Nõmmel Tähetorni tänavakandis murdis tuul maha vana kase, mis langes elektriliinile. Liin ise jäi õnneks terveks. Sealt 100 meetrit eemal oli maru murdnud teisigi puid. Kuskil 11:30 ajas mind ülesse. Esimene ragin äikse, äike, suur mürin oli. Tõusin ülesse, vaatsin aknast välja. No ikka mets oli siin valge, niimoodi sähvis kogu aeg. Ja siis tuli see tuulepuhang ja vihm korraga. Ikka kõva tuul ja veel tugevam vihm. Torm jõudis ka mujal Tallinnas viga teha. Tuisu tänaval kangutas tuul lahti katusepleki, mille päästjad suuremate purustuste ärahoidmiseks eemaldasid. Pae silla juures võtsid tuule alla reklaamplakatid, ka seal olid päästjad õigeaegselt kohal. Lootsi tänaval lõhkus tuul ühe valgusreklaami. Väga katastroof seis ei ole, et tänavalguse poole peal on päris, ütleme, et saame päevaga hakkama riketega asjadega. Päris nii midagi maha murdunud otseselt ei ole, et on lõised asju peal. Ei, pole hullu, saab hakkama. Tormi põhjustajaks on ilmastiku nähtus pagiliin. Mis tegelane see siis on, et ta nii valikuliselt puid murrab ja muud pahandust teeb? Et kui ma nüüd eilsed tuulepuhanguid võrdlesin, et kui muidu oli puhanguid 20-21 sellel ajavahemikul, siis just sellel pagiliinil olid puhangud 25-26 meetrit sekundis. Ja just need võimsad tuuleiilid on need, mis murravad niisugused äkilised. Prognoosid näitavad, et lõunapaiku tuul vaibub ja õhtuks peaks taas rahulik olema. Kui veel 1,5 aastat tagasi leidus Tallinnas 55 porist või auketäis tasulist eraparklat, siis nüüd on neid poole vähem. Enamasti põhjusel, et sinna on mõni ehitis kerkinud. Probleem ei ole aga kuhugile kadunud, sest ainuüksi kesklinnast võib leida vähemalt 10 säärast parklat ja nende täisehitamiseni kulub veel hulk aastaid. Milline võiks olla aga lahendus, et need selle ajani linnapilti ei risustaks? On võimalus siis erinevaid ajutisi lahendusi kasutada, et parkla on samamoodi üks ajutine lahendus, aga küsimus on lihtsalt see, et kuidas seda disainitud on, et kui see on lihtsalt selline poriauk, porimülgas, siis see kindlasti ei ole kellegi jaoks meeldiv. Et kindlasti on siin mitmeid viise, kuidas ka seda sama parkimist paremini organiseerida, et seal võiks siis olla võib-olla haljastust, konteineritega, võib-olla istumispinke. Kuhugi pole kadunud ka klassika ehk porine maalahmakas Nautika keskuse kõrval või Kunstiakadeemia plats kaubamaja juures. Neid ja paljusid teisi Tallinna parklaid haldab operaatorina Europark, kes ajutiste platside puhul tihti ka hea korra kohustuse enda kanda on võtnud. Me oleme maaomanikele lubanud, et Tallinna hea korra eeskirjade järgi need platsid peavad korras olema. Tegelikult me oleme ka seda tööd teinud. Et tasandanud need platsi ja kildu vedanud ja tolmu eemaldamisega tegelenud, aga see on mõnikord pisut suke kilplase töö, et sa teed kõik, mis teha annab ära ja sul on 3 päeva pärast sama olukord. Näiteks Kunstiakadeemia parklaplats saigi mõni aasta tagasi asfaltpurust tolmuvabama katte, kuid nüüdseks häritavad autojuhte seal taas uued suured augud. No mul ongi ainult paar parklat, kus ma käin. See on siin üks põhiline. Aga loomulikult võiks see korras olla. Ma ikka vaatan, kuhu pargin, et päris porri ei sukelduks muidugi. Tähtis on see, et oleks ikkagi korralik, ei oleks tolmu, ei oleks pori ja võimalikult oleks turvaline. Viimasel ajal on koostöö ka väga hea nende parklaomanikatega, et kui tuleb mingisugune vihje, et kusagil parklas on mingisugune probleem, võtame ühendust, suhtleme, vestleme ja suht kiiresti ja operatiivselt nad tegutsevad. Kõige tavalisema vabandusena, miks üks või teine parkimisplats on auklik või porine, kõlab aga lause, et see kõik on ajutine ning et peagi kerkib sinna uus hoone. Mõnikord veidral kombel see kohe-kohe hakkame ehitama, kestab 10 ja rohkem aastat. Ja siis kõrvalt vaadates loomulikult see tundub kummaline ja natukene hoolimatu, aga need taustad on väga erinevad ja oluliselt keerulisemad, kui esmapilgul paistab. Aga me kõik oleme ühtemoodi Tallinna elanikud, liigume, käime ringi, me ju tahame, et linn oleks puhas ja ilus ja kõik head asjad. Lihtsalt see reaalsus taustal teeb mõnikord suksed piinlikud piirangud.
Uuest aastast saab taas Tallinna linnalt taotleda restaureerimistoetusi, mille abil saab taastada ajalooliste hoonete algupäraseid detaile, aknaid, uksi, katuseid, fassaade või ka ajaloolisi interjöörielemente. Praegu on aga õige aeg kõige selle peale mõtlema hakata, sest vajaminevate dokumentide kordaajamine võib olla ajakulukas. Nad peavad esitama koos taotlusega juba kooskõlastuse nendele töödele, mida nad kavandavad. Nende töödega ei tohi siis ennem olla alustatud ja nad peavad valmima sama kalendri aasta 30. novembriks. Loomulikult need tööd peavad vastama toetuse tingimustele ja siis tuleb lisada kolm hinnapakkumist nendele töödele. Kui on tegevu kaasomandis oleva esemega, nagu on fassaad, katus, avatäited, välisuks, eks ole aknad, kõik nad on kaasomandis, peab olema ka kaasomandike nõusolek. Ka Tõllu tänavalt Tallinna tüüpi maja juures toimetav firma Renovedur soovitab hinnapakkumised juba praegu ära võtta, et tööd järgmisesse aastasse ära mahuks. Nemad on taastanud selle aasta restaureerimistoetuse abil eestiaegse korterelamu Vana Laudise, pehkinud profiilid on asendatud koopiatega ning hoone kaetakse nii nagu vanastigi kolmekordse linaõli kihiga. Miljööväärtuslikus piirkonnas on tähtis, et vanade hoonete väljanägemine nagu taastatakse. Mitte neid ei renoveerita, neid ei soojustata, ei muudeta nende välimust, vaid nende algupärane välimus ikkagi säiliks. Restaureerimistöid on linn toetanud juba 20 aastat ning huvitoetuse vastu järjest kasvab, ütleb abilinnapea Madle Lippus. See restaureerimine on oluline sellepärast, et eks tegelikult see, mis Tallinna muudab meile nii eriliseks ja omaseks, on paljuski tegelikult need väärtuslikud piirkonnad, mille säilimisest me ka ise oleme väga huvitatud, et see on väga-väga oluline, et me toetaksime omanikke, kuivõrd sageliga restaureerimistööde hind on suurem võrreldes siis tavaliste ehitustöödega. Sel aastal on toetus üldsumma 300 000 eurot, järgmisel aastal summa tõenäoliselt ka kasvab. Lähemalt saab restaureerimistoetuste tingimustega tutvuda kodulehelt tallinn.ee restaureerimistoetus. Täna peeti Tallinna puuetega inimeste kojas infopäeva vaesuse ja tõrjutuse vastu võitlemise päeva puhul. Ma arvan, et Tallinn on olnud vähemalt selles vaesuse ja tõrjutuse teemas ikkagi pioneer Eesti Vabariigis. Vaesuse vähendamine tähendaks vähemasti meie jaoks poliitikate rakendamist, mis viiks võrdsema ühiskonna poole, tagaks teatud ümberjagamismehanismide kaudu võrdsema ressurssidest ja hüvedest osasaamise. 8 kuuga on üle 22 000 toimetuleku avalduse Tallinnas laekunud just neilt, kes elavad absoluutses vaesuses. Selle aasta 8 kuuga on välja makstud juba toimetuleku toetust summas kokku 87 miljonit eurot. Ja see on väga suur arv, sest eelmisel aastal, terve aasta, jooksul on välja makstud summas 4,5 miljonit. Tallinna linnapea ei mõista, miks kohalikud omavalitsused peavad toetusi kerjama riigi käest. Sest tegu ei ole riigi ega kohalike omavalitsuste rahaliste vahenditega, vaid see on kõigi meie maksumaksjate raha. Ja olukorras, kui inimesed vajavad toetused, siis riik peab omavalitsusi toetama just selleks, et omavalitsused saaksid inimestele abiks ja toeks olla. Ja see ei pea olema poliitiline otsus, see peab olema matemaatiline valem. Ma olen Tallinna linnapeaga nõus, et riik peaks palju suuremat abi täna andma. Kui me räägime elektri- ja energiahindadest, siis kohalikud omavalitsused on täiesti välja jäetud ja ma arvan, see ei ole õige. Kui me räägime ka ütleme, täna sõjapõgenikest, nende aitamine, see on jäetud täiesti kohalik omavalitsuste õlgadele. Ma arvan, ka see ei ole mõistlik. Aga no, küsimus on, et mis on see indiviidi vaesuse kõige olulisem asi ja kindlasti materiaalsus on oluline, aga ma arvan, et oluline on ka vaimne pool, sotsiaalne pool, sõprade pool. Et kas me näeme ainult ennast siin maailmas või on see sootsium, see ring laiem. Oktoobri keskel kuulutati välja Eesti tähtsaima graafikakunsti auhinna Viiralti preemia laureaadid ja avati suur Eesti nüüdisgraafika näitus Arsi projektiruumis. Näitusel näeb Eesti graafika tänast taset, sest enamus kohalike graafikuid võtab võistlusest osa. Viiralti preemia näitus on omalaadne selline nagu graafikute EM, et
Iga kolme aasta tagant ta toimub ja valitakse siis kaks preemiasaajat. Nüüd sellel aastal siis juba 8. korda. Konkursile laekunud 52 autori tööde hulgast valiti välja 41, mille hulgast selgitati 5 nominenti. Viiralti peapreemia pälvis Lauri Koppeli offset litograafitehnikas tehtud seeria pealkirjaga Suvila, mis paistab silma meisterlike värvide ja detaili täpsusega. Lauri Koppeli töö ühendab väga põnevalt graafikatraditsioone ja uuendusi. Me näeme, et tegemist siin on fotolike kujutistega. Tema tööd ongi nostalgilised üldisemalt, sest nad näitavad sellist natuke kaduvad nõukogude suvilaarhitektuuri pärandid, suvituskultuuri pärandid. Kunstiauhind Viiralti preemia koosneb peapreemiast 3750 eurot ja ergutuspreemiast 1250 eurot, mille annab välja Tallinna linnavalitsus Eestis resideeruvatele kunstnikele. Ergutuspreemia teenis Kadri Toom teosaga Õhkulend. Oma varasemadest töödest, viimati näitustel esindatud töödest on käsitlenud rohkem arhitektuuri ja meie igapäevast ümritsevad keskkonda. Siin me näeme ka huvitavad edasiminekud looduse ja selliste taimemotiivide poolest. Näitus on avatud Arsi projektiruumis kuni 9. novembrini. Peale inspiratsiooni ammutamist saab aga ka ise graafikas kätt proovida, sest laupäeviti toimuvad Arsi graafikakojas ka töötoad.